Tabii. Biraz zeytin değiştirebilir miyim? Niye abi? Başladım. Eight o'clock. Continue. Tınarını kene tınarını. Fakat oynarım. Tınarını kadar yarın. Bazen sizin gibi abi geldi erzak. Bu gidiyor.